Мадридан гена доцучу Гриньон муниципалитетерчу бусулба бӀахойн кешнашкахь дӀабу-кх кху муьрехь уьнах белла бусулбанаш. Велларг дӀаволла ца мега масех стагана бен. Тезет а ца боьлху дукха, доьзалш, масех накъост, молла. Мадридерчу исламан центро Ройтере дийцарехь, кешнаш шо чекхдаллалц аьлла къастийна меттиг кхачийна. Дезна доза шорта. Болчу хаамца баларш кӀеззиг лахделла Испанехь. ДӀадаханчу еарин дийнахь велларг вара 683 стаг. Вирус яьржичхьана схьа кхелхина 15 000, 6000 герга. Ковид-20 схьакхийлла ву Испанехь 153 000 кхочуш вахархо.